Бүгүн Эргээйи балыыһатын коллектива 40 сыл үлэлээбит медицина ветеранын, доруобуйа харыстабылын туйгунун, Эргээйи линиятын бочуоттаах гражданкатын Нина Максимовна Шокотованы төрөөбүт дойдутугар атаарара дьэ бу остуол тэрийэн кэтэһэ илдьэбит. Шокотовтар дьиэ кэргэттэрэ Эргээйигэ бэйэ-бэйэлэрин булсаннар, бэйэ-бэйэлэрин өйөһөннөр, таптаһаннар 40 сыл толоро олордулар. Уонна дьэ Юрий Петрович уонна Нина Активовна эйэ-дэмнээхтик быһаарынан дойдуларыгар барарга туруннулар. Онон кинилэрэ дьэ атаара коллегалара, кырдьаҕас ветераттар билиини мустуохпут. Остуол ырыынак тиийбит даҕаны иһин төһө кыалларынан араас аһылыктардаатыныллыбыт. Бу көрөргө курдук салаат арааһа баар, собо балык, куһугар тиийэ, араас мучной астар толорулар. Аайах мүтэннэн остуолга толору доруобуйа харыстаныы үлэһиттэрэ олоруохтара. Нина Алексеевна көрөрө курдук дьэ манна Сунтаартан кэлиэхтэрэ. Оройуон главный врага Иван Владимирович уонна профсоюзпут хотуна Елена Карловна, урукку аптека сэбиэдиссэйэ Фекла Калинична истиҥник сэһэннэһэ олороллор. Вот, билигин да Шөкөтовтар семьялара кэллэхтэринэ чэйбитин саҕалыахпыт, атаарыы чэйин. Мин Максимовна кэллим. Кыргыттарбыт бэлэмнииллэр да бэлэмнииллэр. Александр Федоровна кэлбит остуола кини халайан ыытыахтаах. Александра Федоровна, привет. Привет. Дьүһүбэлэһэҥ эрэ хайдах хаҕылыыргытын гынаргытын. Мочуоттаах сынньалаҥҥа тахсан, түөрт тахсарым, иһигэр кыһырба быһыытыгар үлэлээн, дойдулаах киһи дойдутугар, дьонноох киһи дьонугар барар проводинатыгар мустан олоробут. Онон дьонтон биһиги Сунтаардааҕы эн холбоһугун кылаабынай бырааһа аҕа баһылыкпыт, саамай тойоммут, иннибитин такие Иван Владимирович тахсан олорор, киниэхэ тылла биэриэҕим, көрдөһүөҕүм. Дорогая Нина Максимовна, вот центральная, Сунтарская центральная больница представители мы приехали. Спасибо за приглашение. На юбилей 40-летия врачебной деятельности, надо сказать. Вот по составе вот начальник отдела кадра Розалия Ефимовна, председатель областного профсоюзного комитета Елена Карловна и председатель МСЭК Кириллов все начальство. Остальные по рядом причин не приехали, знаете, что Марина у болеет, также тоже в Якутске находится. Лидия Ивановна очень хотела переехать, но встречает зятя, срочно должен отправить ой, по-моему, может, попозже поднимет. Нина Максимовна, уже, как все знаете, уже работает более 40 лет врачом. Приехала в 1962 году. Вот в Сунтарском все знают, я думаю, население, коллеги. Вот большим удовольствием хочется почитать приветственный адрес от имени администрации, профсоюза и своих товарищей, коллег. Уважаемая Нина Максимовна, администрация и профсоюзный комитет Сунтарской центральной областной больницы от всего сердца поздравляет вас с 40-летием врачебной деятельности и выражает огромную благодарность за самоотверженный труд и активную общественную работу. 40 лет тому назад вы молодой специалист после окончания Оренбургского государственного медицинского института начали свою трудовую биографию в Эльгейской участковой больнице, где проработали все эти долгие годы. С первых дней работы вы были назначены заведующей Эльгейским врачебным участком, о чем свидетельствует приказ 1236 от 3 сентября 1962 года. В течение 27 лет вы были бессменным руководителем одного из больших коллективов медицинских работников улуса. За эти годы при отсутствии специалистов вы никогда не отказывались от любой работы. Вы были и педиатром, и хирургом, и терапевтом, и фтизиатром, и, конечно же, акушер-гинекологом. По праву вас можно назвать семейным врачом всего Эльгейского улуса, врачом с большой буквы. Уважаемая Нина Максимовна, вы заслуженно пользуетесь авторитетом среди коллег и пациентов. Мы, ваши коллеги, высоко ценим ваш организаторский талант, профессионализм. Ваш вклад в дело развития сельского здравоохранения. Разрешите в этот день выразить вам слово признательности за ваш труд, знания и опыт. 40 лет отдано любимому делу учеников, воспитанных вами. Это тот золотой багаж, который вы можете по праву гордиться. Кроме основной работы, активно проводили широкую общественную работу. С 1965 года по 1969 год избирались депутатом районной партийной конференции, дважды делегатом областной партийной конференции. В 1981 году избрана членом ревизионной комиссии обкома КПСС. Под вашим руководством Эльгейская участковая больница неоднократно занимала передовые места по показателям работы среди больниц улуса. Ваш труд оценен юбилейной медалью за доблестный труд с ознаменованием столетия со дня рождения Владимира Ильича Ленина, почетной грамотой Верховного Совета ЯССР, почетной грамотой благодарностями РК профсоюза медработников администрации улуса. Ночлега в лучшей больнице и знаком отличника здравоохранения Российской Федерации. Дорогая Нина Максимовна, этот день мы желаем вам крепкого здоровья, бодрости, душевной молодости и долгих лет жизни. Главный врач Попов, председатель профсоюза Кузнецова. И разрешите вручить нас вместе подарка мы обсудили и пришли к единой мнению, что лучше президент такой дать. Разрешите вручить. Нина Максимовна кэлиэхпиттэн аһара сонно билэбит. Действительно, этиллибитин курдук семейный быраас диэххэ наада. Семейный быраас диэн ити билигин врач профиля диэн ити киллэрэн эрэллэр. Нина Максимовна 62 һуктан действительно оннук үлэлээн кэллэ. Хас да сиргэ үлэтэ бу эргээттэн атын бу чугастааҕы эркиҥҥэ барытыгар Кутанаҕа барытыгар ити бу Желаем долгих лет жизни, крепкого здоровья, счастья. До встречи вас и Юрия Петровича, ваша родня и родной Оренбург ласково и заботливо. Иванов Владимир Владимирович, главврач, Коновулова старшая медсестра, Ефремова Куровком, Дорофеева ветеран труда, Петров фельдшер, Пахомова лаборант, Исакова лаборант, и так прочее, и так далее. Уонна Нина Максимовнаҕа биһиги кыра сэмэй бэлэхпитин туттарга көҥүллээн бу Нина Максимовна 40 сыл тухары бу биһиги сэлиэнньэбитигэр үлэлээн саха дьахталларын төрөтөн, саха дьахталларын кытта үлэлээн, ону биһиги бу саха дьахтара оҥоһуллубут кыһыҥҥы таҥаһын гынан турар саха дьахтара оҥоһуллубут бу куруутун өйдүү саныырыттын диэн үтүөтэ суубалаах уонна манна бэргэһэлээх онон куруутун өйдүү саныырыттын диэн бу сахаларга элбэх оҕону төрөппүтэ Диэн Кулгари Левин сразу. Вилканнан өлөн берер бу. Поздний, далекий, маленький Ергель. 10 сентября 2002 года. Таҥас үлэһэ Билигин курдук киһитэ билигин маҕаһыыҥҥа киирдиҥ даҕаны туох барыта баар моднай таҥас туохха хаччарынаады оччолорго хаччылааххын курдук бабынума тугу да булан таҥнан ылар кыаҕа буолла онно те онно те главное мин хаамай мин бэйэм личнэ холобура этэбин бэйэм ааппыттан туох баар коллективка этистэ тэҥин Александра Федоровна этиһэн да умалыктан сылдьар этэ диэн ким даҕаны этиэ суоҕа Бу Нина Максимовна бэйэтэ спокойнай баҕайы оннук кими даҕаны кытта этиспэт этиһэр да түгэннэр бааллар этэ уохтарынан килиэйдээтэ диэмэ барта дьэ үөтэмин хайалара кэргэннэ Тамара Куроновна бука бар билэккит буола эҥин араатты барта дьэ хаҥа буолар таххар буоллаатын мин эн да бырааспын кини да быраас тоҕо тэристэҥ аахсыбаккын эҥин диэн онон оны не тиһэ кибет холобур айыбын асык киһибитен буоллар аара бойа тиһии да мун-тан буолбата ону олох оннук түгэни таарбат этэ ол туоҕа оны мин хаамын масынаттан ол үөрэмэ качеством ол ито дочки матери диэн ата элбэх ыал буолбут икки кыыстаахпын элбэх ыаллары ийэни кыыһы этиһэллэрин министрэ буолан онон бу элбэҕи бара турбакка Феклатан миитин аҕамын тыл биэрдим элбэхтик бииргэ алтыһан үлэлээбиттэр. Өр сылларга хаттыгаттан эмэртээх аптека сэбиэдиссэйигэр. Бастатан туран Нина Максимовна бу үөрдүөн сыллаах үлэлээбит Сергеев үлэлээбит үбүлүөйдүнэр ититик аптека коллективын аатыттан эҕэрдэлиибин уонна бу биһиги кыра Это признательный признательности, уважение и долгую память от всех, от всего сердца с нашими пожеланиями от имени ветеранов и коллектива требующихся всех назван скромный подарок. Устата бииргэ алтыһан үлэлээн бу барбыккынан үбээттэ биһиги нэмэй Аны бүгүн август ый бүтэһигэр кэлбитэ. Уонна иккиэн кини бу Тамара Петровнаны кытта урукку Анатолий уопсайыгар олорбута. Мин буоллаҕына өрүс үрдүгэр Елена Николаевнаны кытта кыра дьиэҕэ олорбуппут. Иккиэн дьэ өрүс үрдүнэн мин аптекаҕа барабын, кини балыыһатыгар дьэ ыаттарынан өрө таҥнары дьэ кэтэрэтибит. Кини оччоҕо хатыҥыр баҕайы от күөҕэ онноох эдэр баҕайы Онно бу бириэмэҕэ аптека коллектива уонна балыыһа, санаторий буолан бары биир профсоюзтаах этибит, уонна бары бииргэ сылдьар этибит, бары наһаа эйэлээх баҕайы этибит, хаһан даҕаны эн-мин дэһиспэт этибит, субуотунньук буоллун, концерт буоллун, бары бииргэ сылдьарбыт, хостуруолбут этибит уонна бу сылдьан оттоон дьэ ол балыыһаҕа туох иһэн наадатын, онно туох итэҕэһин барытын дьэ була сатаан Ким биир аптека даҕаны, балыыһа даҕаны биир сибээһинэн ыарахан ыарыһах киирдэҕинэ түүннэри истэриинэ оҥорон, дьэ ол киһини барытын өрүһүйэн, туох баарын оттон сиргэ үлэлээх баччаана дылы үлэлиэ. Эйгэ кини биһиги үтүө аһаспыт оттон дьэ бу Автобустан тахсан олордубут, мин уолан эрэр, уже үс олорбут үйэбит үс гыммыттан иккитэ бу Элгээйи буоругар ааста. Онон мин бу Элгээйини иккис төрөөбүт дойдум курдук саныыбын. Холобур, быйыл сайын мин дойдуга барар кэллим. Барар кэлбитим дойдубуттан арахпытым 4 буолла. Онон барар кэлбитим билигин биир даҕаны билэр киһим буол. Билигин дьэ бу Нина Максимовна бэйэтин дьонугар дойдутугар барар. Онон баран оҕоттон дьэ кини бу бэйэтин поколениета аймахтара эрэ бааллар буолуо, да бэйэтин поколениета билигин үөрэммит оҕолоро Нина Максимовна, билигин Нина Максимовна бу Нина Максимовна бэйэм холобуран дьоммуттан даҕаны истэн олоххо эрдэхпит Ол курдук Пуговада Пуговадилар кэлин истибитим Нина Максимовна кэпсэтэллэр эбит. Ол курдук Маны биһиги күлэ тиийиэхпит диэ. Профессиональный врач Дьонун утупалар, сырымдаҕа умайаллар, Асфальтенэ уулуссалар арылыга сырдатылар. Тула сырды сыралар, тоҕо бэрдэй үчүгэйэй, Отток күҥүн Дьокуускай. Түстүдэ үтүстэри үрдүк сүдү маҥан дьиэлэр, Хаардарыта сырдаҕын массыыналар элэрэлэр, Тула сырды сыраҕалар, тоҕо бэргэн үчүгэйэй, Отток күҥү Дьокуускай. Нарыныра мамалыйар Нооруҥа чуҥкуга Майа буолан хоту сиргэ Мааны куорат сандарыйар Тула сырдык сир-ылар Тоҕо биирдэй үчүгэйэй Оттоох түүнү Дьокуускай. Алтан буктуон биэс диэри үрдүбүнэн аллатар Родные стены провожают, те. Ол тахса билбэ билбэ Онон буоллаҕына харыйа бөҕө төрөөбүт диэтэ ити. Онон мин Нина Максимовнаны кытта бииргэ үлэлээбитинэн үлэлээбитим миэхэ туһалаах. Үлэлээбиппит баҕайытык хаһан даҕаны эбиспэтэх быһыылаах. Киһини кытта биһэр туоҕа Уонна дьахайыы олох инбэлиит буолар Ото мин бу эргээбит оскуолаларга биэн тоҕус сыллаах үлэлиим Нина Максимовна кэлэригэр манна үөрэнэрдим. Ол Анатолий үлэлии дьамын манна тиийэн кэлбитин киниэн кэлбитин гэннэ Илья 61 2 сылтан да 61 сылтан. Ото 61 сылтан? Ол тухары дьуһурстваһы диэн атаан хирургиянан родильнай эҥин диэн туспа туохтаах бииргэ үксүн кинини алтыһан үлэлээбитим ол Бүөтүр Михайловичтаахтама туруурдуур эрдэҕинэ барытыгар хирурга кини барытын көмөлөөн ассистеннаан хирургтан итэҕэһэ суох илдьибитэ туох курдары ылар буоллун туох күннэрэ эппирээһийэ буоллун барытын түүннэри күнүстэри кинини оҕолор этибит ассистеннаан утуйан ылан хирург курдук үлэлээбитэ Миэбэтини үлэлиир оннук оттон ол үлэлии туххары ол үчүгэйдик куһаҕан да баар уонна баран аараминна өлүүрдээбэппин все-таки иннэмэ халаара буолуу даже ол буоҕар илдьэн тыаҕа кытта эпэрээһийэҕин бары барар буолар этибит түүннэри сиэннэнэгин Ездили, но Эгин араас сылларга ардахха дьото күннэри күнүстэри Когда мы с тобой в шею поехали. На охоту. На охоту. Наверное. Вот, Бүөтүр Михайлович туох сиэнэн хоруйдар бары туохтуулар уолка сирдэринэн хаалбыт билээйэтин илдьэ баран хаалла мин Максимдаан билсэбин отону даже онно да кыыһырбат гыммат оннук эйэҕэс биһиэхэ ыарыһах тутарга гынарга барытын оттокин үөрэтэлээх гына биһибит тухары бииргэ үлэлээбит киһи киһитигэр да куһаҕаннаах буоллаҕына барытын тэҥҥэ ылынан ытаһан үөрдэххинэ үөрсэн барытын тэбис-тэҥҥэ үллэстэһэргэ киһиннэн ааҕабын мин куччуйуом бун төрөппүтэ отуонна туох да сүбэтэ мата ханна баҕарар барытын угарытан туоҕун барытын эн олоххор тутта орооһоорутун тэбис-тэҥҥэ Тэҥҥэ үөстэн ыйдар оннук үчүгэй табаарыс оннук үчүгэй быраас буолар үлэтин тухары оннук үлэлээ бииргэ мин билигин киниэхэ баҕарабын таах да ыллаабайдаата бу кэнники кэмнэргэ конечно киһи өлөр ыалдьар туох да түүннэри күнүстэри ким да уолан бардыгар кини үлэлиир Дьоһуннук уоту дьэ барар барарыҥ буола биһиги эйигин араа улаханнык уохтуйбут буола диэханныыбын. Какому руководству попадешь, такой путь другой барар дьону көрөн олордоххун оҕо үөрэ кэлэн баран ханнык олоҕон барар эбит. Сөткүүлэбэр куһаҕан үлэлээбэтим. Уже 32 жыл буолбут. Ол саҕана хороһуола диэн чаабыт. Нина Максимовна курдук быыһыйда. Биирдэ ити Корякина били оҕотун аҥаара таххан баран кыбыллаахтаан уойдаха куттаммытын онно Нина Максимовна таххан быыһаабыта киһи ити билигин дьахталлар үгэрдээх эм ортотугар хайдах курдук нэһиилэ быыһаналлар уонна бу Нина Максимовна тиийэн дьахтары быыһаабыппытын наһаа саныыбын. Онон Все-таки трудовой туом үчүгэй киһи үлэлээммин үчүгэйдик барда диэн ылынасыҥа ахтанабын. Оттон Юрий Петрович булдаана заочно оҕонньорум дьэ совхоз күнүлээбит буолан аһара үчүгэйдик ахтар. Юрий Петрович мамабар кэлэн куруук фермалар кэлиэһэ чайдаан миэхэ куруук илдьэр этэ. Оннук үчүгэй, маннык үчүгэй диэн Юрий Петрович аһары заочно билэбин. Ол иһин Нина Максимовна Оренбурга көһөн эрэ диэбитигэр сразу позвонила дочке, говорит, а друг отца и мой коллега едут рядом с тобой, она только в этом году уехала в Уфу, и там знакомых нету, хотя четвертый год там упала. Ну, может, адвокат, может. Сразу Нина Максимовна говорит, Нина Максимовна там рядом будет доча. Она оправдывалась. Ну, желаю вам. Я когда вместе держала, там из Якутии женщины держали. Что-то быстро в круг вошли в этой жизни. Я желаю, чтобы быстро вы вошли в этот круг той городской жизни. Желаю вам всего хорошего. Араас көрдүөстэн үчүгэйдэр да баар буолааччылар. Аны Нина Максимовна туһунан кэпсиир буоллахпына, алтыанча бэһис төрдүс күһүҥҥэ балыыһаҕа үлэлии кэлбитим. Хачыгаарынан кэлбитим. Тутууганан иһиллибитим, онтон доруобуйабынан суохтаан манна кэлбитим. Ол тухары Нина Максимовнаны үтүөкэннээх үлэһит, Үтүө майгылаах киһи быһыытынан кибилиҥэ түбэһэн, ол курдук кини үчүгэй дууһалаах, ыраас санаалаах, өйдөөх, иитиилээх киһи. Аны туран кини идэтин бу туох да арбаһылаабыт, ол туһа диэн кини олоҕун үтүөтүнэн бу күн бүгүнүгэр дылы дьон үлэлээн биэрэ сылдьар киһи. Итинник үлэһиттэр эриэккэскэ баар буолаат. Холобур, мин биир кэпсиим. Бүлүчээҥҥэ биир партия кэлбит. Мин көрүөхпэр үөрэммит, Сунтаар үөрэммит уол. Орохтор билэрим Илдьаат дьиэ суола. Ким эрэ диэн этэ. Аа. Бүлүчээҥҥэ хаатыахыны буолан кэлбит. Хотоҥҥо били биэрмэлэри кытта, дайаакалары кытта кэпсэппит. Онтон ааҥатах комиссияҕына биир улахан маҕайы түбэһэ турар үһү. Ону сыппалаан барбыт. Оо, күн иһинньэтэ улаханый, дьөлүүттээн акууруа диэбит. Хатаайуом ити тарбыйах биэрэр ата дьэ баар уох киһибит дии. Үүм биэрбэтэ диэбит. Чугаһыгар үнаҕы олорор эмээхсин. Ол үлэһиттэр эмиэ бааллар. Оруйуон бүтүннүү билэрэ буолуохтаах. Бу Нина Максимовна онооһон республикаҕа биллэр буолуохтаах. Оннук итиппит уобастаах, оннук хаачыстыбалаах. Оннук үчүгэй уруулаһан туран үлэлээбит, үтүөкэннээх үлэһит быһыытынан биһиги билэбит. Онто дьэ бу Эркээйилэр, конечно, бу Мария Алексеевна эппитин курдук, аһыйа киһи барар. Барар ол туохтаммат буолуохтаах, онно били олоҕун туойун билгэнник олоҕун диэбит курдук бу эмиэ наада курдук буолан уһуллуохтаах. Онон ата дьэ Нина Максимовна Бу мин үлэлиирбэр үйэппэр ол хачыгаардаах бараммын хоппуостаабытым, онтон да дүҥгэлтэргэ үөрэнэн дүҥгэлтэр буолбутум. Ол усталаах туххары тэһиэскэй былааска хомуоппун диэн баран дьиэлэһиспит дьоммут. Онно биир күн икки буолан уһугар катахтаһын. Дьэн ооноо тойунноо. Онну тэрээһиннээх Оннук киһи халайааччыбыт бу Туохтаан оннук көхтөөх субботника иһитэрэ. Оттон мин хомпостуу иһитэммин отделениеҕа хэдиэххэ отделениеҕа тахсына дьоҥҥо Балыыһалар бааллар этэ бааллар этэ. Өдө барбыт эбит. Ол аата биһиги инники түһэннэ үчүгэй ахсааҥҥа сылдьан кэлбиппит. Ол барыта Нина Максимовна халамтатын кини туохан өҥөтө. Оннук үлэһит. Олох бүппэттиибин үлэ, ыйарын күттэҕин үлэлэ. Оҕо дьахтар киэн таҕта, имиэхэ имэн биэримэ, Кинилэрин истиимэ, имиэхэ да иннигин биэримэ. Кырдьыр кырыс диллэрин билинимэ, кырдьыбыккын диллэрин истиимэ. Күннэрин үлэлэ, Бүппэт түбүгүн сөбүлэ. Аптека эмиэ биир убаастанар ветеран үлэһитэ. Бу Аграфена Петровна эдьиийин кытта Тамара Петровна Литвинова эмиэ дьэ алтыһан үлэлээбитэ. Дьэ хомойуох иһин Тамара Петровна олохтон эрдэ баран хаалбыта. Юрий Петрович Тенгулурда соответствие олоробут. Баарына Анатолий Онно били оҕолору туохтааммын ыллыырбын, дьүүлүмэ түрөбүн Груня тоже поет. Туохтууллар это ону эдиим сөбүлээбэт ыллыыллар тастар. Аны улан Груня тоже поет. Оҕолору Алтуон икки сыллаах буоллаҕына ким Нина Максимовна Элгээйигэ кэлбит дьиэ баай кыыс. Аны мин Анатолийтан тахыраах барабын туохха. Оччолорго ону хаттардаайы кинини көрөбүн. От күөх онноох кыһыл бэригэһэлээх эдэр баайы нуучча кыыһа кэлэн бу манна лаборатория оччолорго Оччолортон биһиги алтыһан билигин да соседки олоробут, оччолорго да соседки олорор инибит. Онно хара эйэлээхтик бэйэ-бэйэбит эн-мин дэһэн улаханнык сөтүөрдүөччэ сыл үлэлээтим. Мин аптекаҕа бүтэн да сыл үлэлээтим, кини оттон бу балыыһаҕа түөрт сыл Онон алтыһыппыт, бэйэ-бэйэбитин үчүгэйдик билсэбит. Оҕонньорум да Юрий Петровны кытта үлэлээбит, онтон үчүгэйдик билэр. Онон дойдуларыгар эргэлэрэ бараннар, үчүгэй баайы олордуннар, дьиэ-уот буллуннар, онно даҕаны туох харчы баар буолла, дьиэ баар буолла. Онон үлэлииллэр, үлэлээбэттэрэ идэлэрин көҥүллэрэ, доруобуйа баар буола үлэлиэхтэрэ. Онон билигин сылдьан эрэ киэһэ утуйаары айаннан, сарсыарда айаннан туран баран иһин хамсаан-имсээн бардаххына иһин Музыкальная? За стенки, через стенку жить прямо. Юрий Петрович. Расскажи, как мы выжили. Онно дьэ Тэптэлэринэн концерт көрдөрөллөр. Ол үчүгэй диэбэттэр. Тоҕо бириэмэтэ биир дьиэһэ оҕонньоруҥ атын тэрилтэлэһиттэр, атын тэрилтэ. Онтон ыһыктаан өссө киһи ылааһын эҥин ылахтаах. Лекаликтаахтан искэһэн. Мен турабын мен кип Онтон хомустуур диэн буолар дьэ. Хомус хомустуур киһи бар. Тебе бахайта хомустаары диэн. Тыаһатар тыаһатар Кукканата Она сразу первый раз это все тут, а я там, знаете, балович, что было там, он куклу смеялся. Давай так сидеть, он второй концерт. Он так и ставит, он тот, он под ритм хочет, ногой, микрофон, говорит, Маны истибэт, аны бу паныккынан олох вот чтоб под ритм одной ногой передается. Тыс, тыс. Оно бile хастыат манныкыннаамай. Обурку. Обурку. Диоларалар. Групповой хомус надо диэтилэр Яблони и груши Поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий, на берег крутой. Выходила. Кыргыттар бары ыллаатыбыт ыллаатыбыт. Бары көмөлөһүҥ. Сизого орла, про того, которого любила, про того, чьи письма берегла. Ой, ты песня, песенка девичья, ты лети за ясным солнцем день, и по лесу на дальнем пограничье от Катюши передай привет. Пусть он вспомнит девушку простую, Пусть он слышит, как она поет, Пусть он землю бережет родную, А любовь Катюша сбережет. Нина мактамына кытта наһаатоҕун көрүллээбэттэрин хуккааттан кытта тиийэ зоошнуруккаттан билэбин уонна үһэл баҕа инникетме экпеппин бары инникеттиктер кэмин истиһэбин. Уонна кинилэр дойдуларыгар бараннар билиҥҥилэрин курдук сүөбэ олордуллар. Уонна бары үчүгэйи баҕарабын кинилэргэ. Владимир Пухунус баһаалыста Оренбургский пуховой платок диэн ыллаар. Оренбургский пуховый платок. Мин Нина Максимовна это бу Суойбалыга 35 сыллаахтар үлэлиибин, 95 сыллаахха дылы үлэлээбитим манна. Нина Максимовна дьэ чахчы дьиҥнээх үлэһит, дьиҥнээх халайааччы, дьиҥнээх быраас, табаарыс. Кини кини коллективыгар дьэ просто эртэтигэр инньэ амара инньэ курдук. Кини уохпаллаана балыыһа дьиҥнойдаабытым Нина Максимовна уохпаллаан били айтаакым Максимовна баар Мама Нина Максимовна ханна быстар пропяйын баран мунньахтара куру у Нина Максимовна уохпаллаана хаҥатып кабинет кэпсэтэ телефонна олороро хахалын үкэлин вахта дии олороро уохпаллыы олороҕо Дьэ уонна главное кини салайааччытын коллективы просто салайар ирдэбилдээх киһини мөҥө хатыырыттан ары мин биирдэ биирдэ кыыстым детсадка ээ дьаалай дьэ мохой биирдэ кай туня хайда хойдуугун диэтэ биирдэ хойутаан дьэ билин билиҥҥи үлэһиттэр дьэ хайда хойутууларый ону ким да ирдээбэт төһө кэлэллэр биһиги олох час час дьэ билиннэ биһиги үлэҕэр олох хаһан да хойутааппыт Олох оннук ирдэбиллээх киһини үлэҥ халаатын хайдах үлэлиигин оннук үлэҕэр оннук ыһыахтааҕын оннук ыытыаҕын. Уонна дьэ кылаабынай бу дьэ уотунньук бөҕө буола. Быраан бырааһынньык курдук баран былдьаһа-былдьаһа бараҕын. Дьэ мин кэлбит пособнайга оны бассыбаккын дьэ дьуһуустаахтахын бараҕын дьэ. Үөрэх төһө да ыарахан да буоттун иһин олох үөрэх көтүүлэри сылайбыккын да билбэккин урукку уоллар куһаҕаннарын үлүгэрдээх оту наһыкканнан тириэтэ иһирин билэҕин ытык бэйэм дойдум бэйэм туонна наһыккалаан кини оту наһыккалаан кээһэр дибин дьэ уонна чугаҕалаах пиэрмэтин сааҕа диэн бу Нина Максимовна курдук ханнык киһитин үлэлиирэ буолуой Торуос окутумун сааҕын төһөлөөх оро төһөлөөн туохтаан дьэ уонна дьэ вот концерт буоллун дьэ бука бары сылдьаҕын холобур биэстэһин баран дьиэҕэ хатты бараҕын иэһэттэн дьэ 12 үс ааһыар дылы дьэ дьиэҕэ спордаһан сөбүлээбит курдук тэрин дьоллоон диэбэттэр тэриттэн туһа диэҥҥин сылдьар буоллаҕын Уонна дьэ мин буоллаҕына оттон дьэ оҕолоохпун биһиги Максимнар баар буолан оҕолорум да дьэ били ыарахан буолбут буолааччыбын иккис идэни милиция сэлээн бараммын кытта сытааччыбын Нина Максимовна уолбун кини төрөппүтэ уолам истэн ыарахан буоллахха тыҥырахмар ордооччу Ыалдьыбат курдук барым бары ыалдьан балыыһа мин оҕоломмутум уонна буоллааныттан дьэ Нина Максимовнаны дьэ аһары убаастыыбын бу балыыһа үлэлээппинэн диэн туттабын эйигин эйигин кылаабынай буолан бу тэрилтэ үлэлээппинэн олох өрүү кулупсаны сылдьабын Дойдутугар бараҥҥыт үчүгэйдик сынньаныҥ, саныыгыт диэн биһиги даҕаны эргээйилэр Ханнымныбаппыт буолабыт Юрий Петрович Шокотовы. Бары үчүгэйдик Главное, самое здоровье надо. Спасибо много. Хайдаары отуттаах курдук өйдүүбүн хабыстаҥҥа хеттон хеттон биэс сыллаах бүтэрэн баран маҥнай таах киһи үлэлээбит мантан дьэ манна дойдубар кэлбитим. Онаа маҥнай Нина заведующайдаан алардааммын кутанаҕа хаак үлэлии кэлбитим. Үлэлээбитим икки эрэ сыллаах этэ. Окунан баран билбэтин көрбөтүн элбэх, конечно. Онно мин бэйэм лично Нина ынырыктык махтанабын. Миигин хаста да кини ынырык сүтэ ыарахан бай ситуацияларга ынырыктык өйөөбүтэ. Холобурун биир коллегам ынырыкпаатык прилежание проценты буолан отой хааман иһэн хаана тоҕо баран уонча метрэлээх эргэнэһиилэ тириэрдибитим. Окунан баран просто экзамен өйүм көтөн өйбөр чабаара Нина Васильевна киирбитэ. Уонна сразу Нина Васильевна звоннаахпын кытта Нина Васильевна спокойный баҕайы куолаһынан ну что Галина диэтэ. Мин онно сразу хайдаҕары били дэлби ыллан тураммын дьэ хараҕым пелената аһыллан өйүм өйбөр киирэн мин онно эппиппэр дьэ Галина тойуксаама ону ону маныкын уонна мин тибилгин дьэниэ тиийиэм диэбитэ оо онно махтаммыппын эриэхсэ тибилгин да онно Киниэхэ оннук ситуация элбэх буолуо, онон баҕар санаабата буолуо. Окунан баран ити ситуация миэхэ үйэм тухары хаалан хаалбыта. Ол инньэ гынан 30 мүнүүтэннэн кини онно кэлбитин, ол 30 мүнүүтэһигэр кини туох баар операционнай блогун бүтүннүү хомуйан, хунтаардар бригадаларын ыҥыран, 30 мүнүүтэҕэ ити кутанаат тиийбитин оччолорго итинник трасса суох этэ. Правда, хаас этэ. Ол онно тиийбитигэр ой ынырыктык тамахтаммытым. Холобун хибилигин даҕаны итинник ситуацияларга холобун даже балыыһа иһигэр сытар киһи кыайан быыһаммат моменнара бааллар. Оттон мин дьолбор, мин баҕар маннык уһуннук үлэлиэҕим дьон булар буолуо. Очүөчэбитин биһи быыһаабыппыт, ол барыта благодаря Нина Максимовна холобурун. Кини итинник оперативная хуоҕа битэ буоллар, кини биһигини оннук итинник ситуацияларга тыаҕа үлэлии сылдьан хуос соҕотоон парка үлэлээбиттэр манна олорор билэллэр. Барытыгар бары эн чахчы билиэхтээххин. Оҕотуттан дьахтарыгар, оҕонньоругар тиийэ. Уонна итинник ситуацияларга кини ыннырык спокойнай буолар. Ол иһин биһиги хаһан маме папка да боччу үлэлээбитим. Туох сыл буолла, тому манна педиатрдар да үлэлииллэр, кили педиатр терапевт кили олороллор. Хайдах да ситуация буоллун, мин түүннэри күннэри иһин массыынаары звоннар этим. Потому что Ото кинилэр баһааҕырдан эппэппинэн атын исписэлиистэргэ тиийдэхпинэ эбэһээт иннэ мөҕүллэҕин, эбэһээт иннэ тоҕо манныгый, тоҕо оннугуй, эн оннуккун диир. Вот Нина Васильевна отой конкретнай буолар. Все хорошо, жди диир. Или все хорошо, давай вези диир. Ол иһин биһи ити манна хородоон фельдшердара, толоон да фельдшердара бу урут били участоктар бары манна баар этибит. Инньэ гынан биһигини Нина Васильевна оттой үүҥэр таҥара гынар дибит. Потому что кини хаһан да биһигини ол аккаастаабат. Түүн буоллун, күнүс буоллун. Аны туран манна Элгээйигэ били ол кэнтэн киирэн үлэлиирбэр манна дьаҥ участковайга били ол үлэҕэ сылдьаҥҥын көрөҕүн. Барытыгар оччоҕо тоҕустуу врач үлэлиир этэ манна. Окунан баран оту бары ураа-ураа олороллор оччолорго телефон ыал аайы буок. Туох срочное дело буоллун түүннэри күннэри Нина массыынанан ыҥырым. Ону барытын Юрий Петрович билэр буолуохтаах. Холобурун хиэстэрэ, любой дьуһуунай хиэстэрэ. Туох острый ситуация буолла Нина Васильевнаны ыҥырар. Ону Нина Васильевна хаһан да аккаастаабат. Дьэ ыыһа халты аҥаар этэргэ дылы наскыылаах, аҥаар туортаах күүрэн иһэн таҥнан дьэ ыыһа халты киирээхтиир буолла. Мин ону наһаа ононон биһиги кинини кытта холобур ити хеттон хеттон иннис иҥин сыллардааҕы холобур поколениелар кэлбит үлэһиттэр биһиги кини кини биһиги отой дьиҥнээх отой били пример этэ. Если кини үүрэ сылдьар буоллаҕына, эн хайдах да аккаастаабаккын онно өйгөр киирбэт. Ол субботник буолан, ити субботниктарга мин эмиэ хабыллыбытым. Ой, онно бэһиэлэйдэриэ, мин маҥнай кэлэн баран билэ билэ холо маны тупа коллегалар олор олорбутчу. Дьэ, рано шуткалар дьэннэ. Ой, мин ону просто уши вянули. Он говорит, дьэ, ол барда оказывается били Итинник ыарахан үлэҕэ оннук били үөрэ-көтө сылдьаҥын даже чахчы ылайбаккын уонна били мин били вызовной эҥин холбуйа сылдьаммын наар күнүүлүө били вызовной барбат поһуотунньукка оо дьоһуотунньук кими бар баралар эн буола быызык хаала хаала мин ону наар аһара хомойор этим холобурун оннук оннук субботниктар буолаллар этэ онон бұл Мороз. Мороз, мороз, не мороз меня, не мороз. Моего коня. Моего коня. Бело-белого. Ой, меня жена, ой, красивая. У меня жена, раз красавица, ждет меня домой, ждет меня лица. Я приду домой на закате дня. А мне жена напою коня. Нарана була грибат Не приняла. Чэ. Инне алтан икки ыллаахтан хаҕылыахха буллар. Ветераннар бары кэпсиилэр буолаҕыт. Мин эмиэ ветераммын. Хата ону маны өйдүүр буолбут уол оҕо холобур 15-тээх буолла. Бу Эргээйи диэбитигэр эдэркээн, кырыһыбай, стройный банучик кэлбитин даже мин өйдүүбүн. Ону көрөр этим. Вот и он потому что характеры олорбутум. Балыыһан бу манна бар. Иннин школаҕа бараары кэлээри, все-таки үлэҕэ кэлэрин барарын көрөр буоллаҕым. Вот. Оннук өйгө баар. Онтон чого туру соҕус Юрий Петрович кэлген таков буолуохтаах. В каком году это было, Юрий Петрович? В том же. В том же? О, молодец, Юрий Быстро, значит. Юрий Петрович Дюрюмден билимин, как будущий спортсмен, манна кэлиэдим биһиги кто чем занимается кэтээн көрөр Вот оно Юрий Петрович был дьахай штангист. Динара би кимнин эрчилер дейdi var. Двое было. Икки нууччалар, во, икки нууччалар это. Ким эрэ диэн быһылаата бии. Ким билэр, ким билэр дьарабыз. Ну, а Сидорова быччыҥнаах тречилэлэр тон биһиги били подражайдарбыт дьа дешевое. Балары көрөр этибит, дьарааһыны ведестаах көрөр этибит, бу было дюма естайна. Отон тут полно-полно богатырей было. Вот. Онон дьэ, ну, холобура, нолуон таастаахпыттан Мушуоку таптык кэннэрин билэрэ эбиппин Вот. Онтон түбэлэҕэ бүтэрэн хайаан хотунна оҕурунан үллээн бараммын кэлбитим оказывается эһиэхэ төһүүр баһылбын юбилейдир эбиппин. А ол сылтан уже Нина Сынаҕа кэлэммин да манна под боком киирэн үлэлээппит биигэ уже хүүрбаһыл билэр практически. Вот үлэтиэ ханнаһы бары эттигит, хотя ответственная, хотя бы пример көрдөрөрүн. Вот. Вот. Ити ити квартирата мин кыттыһабыт. Вот. Актарбыт килдик аныгыт элбэх буолуоҕа. Олор биһи маннык мустарбытын редко-реметко балыыһа коллектива бүдүүбүт. Вот олор. Меня, конечно, мустубаппыт. По большим датам диэбит по большим праздникам. Вот. Коллектив, он сплоченный, сплоченный коллективы миани насына туттарбыта. Он уже халган бараха тиибит. Вот. Олоруохпут үлэлиэхпит даҕаны. Вот и Ну, диэхтаахпын айаннаан эрэ киһи. Курукта хоруйар, Конечно, ыытыахпыт пока это передача урока. Сами понимаете. Он был буклет, и он барта барыаҕа. Вот дьэ юбилейга мен аҕа кэлэрим ортолор олус үтүө буолута. 30 ноября там у себя посоветуйтесь потом. Понимаю. Айдакайра. Киирэбит, потому что бастакы эргээйи туһунан буоллун. Эргээйи туһунан ырай истэһил диэхпит. Кел. Тугар куплетыгы барын лаһаат. Уйгуну сахы совхоза, Атырар айылға музейда, Бөҕөстөн биитэн мудьурда, Дорҕоһоммоох илиолах тойута, Били кэскилгэ дьоллоох, били бэлиэ буолан, Билэрэллээх эргэйим, били таптыыр эргэйим. Эдэртэн эйэтин илаҥын, эдэртэн эйэтин илаҥын, Үрдэҕэ салгын кулбаҥын, кэхтибэт кэрэни айаҕа, били кэскилгэ Антон суох барылары. Итини бэрэ Дьон-сэргэ хара чуоҕускун, Оллохой дьиэрэйэ туруохтун, Эйэ дьол саргы тахпайдын, Үс саха төрүөҕэ буолуо, Били кэскилгэ Концерттарга күрэхтэһиилэргэ балыыһа коллективин киһи буолар этэ. Вот онно биһиги главнайбыт постоянно дьиҥин хахалыы ыллаан, хайаан, кыттыһан премьер көрдөрөр. Билим уруллан ыллаан каран Гутя. Это раз канавытча, Бэҥ наас тетим. Туһунан ыллыыбыт. Ким билэр көмөлөһүк. Бiri. Таптаһатым таптаһатым Үмүгүннү көмүстү чаҕыйдыы Күөлэгэй көрү дайары. Маҥнай ньургуһуну тыллаһары, Таптаатым эйигин таптаатым, Хотуталлаан кустугун, Үкэлийэргэ ойуубун Мөрө долгуһун, Таптаабар эдэрдэмин таптаатым, Таптаатым эйигин таптаатым. Таптаһатым эйигин таптаһатым, Айыр дьол өрөгөй үөрүүтүн, Үргүкүн анныгар хаамарбын, Сарсыарда салгыҥҥа күүбарбын. Таптаатым Иннигэр да. эйигин таптаатым, Ылыым антый. Сатуан ыраат пленка бүтэн алды. Бунтаарбытын. Он карта сылдьабын дэмин Анна да сылдьабын кэпсиэбин Тойукта дьоннорбун Анна да сылдьабын ахтабын Оролмабын Оҕотто чорон көһөтөҕөр Оҕоҕо Оҕоҕо киэһэтэ дуорайар Сакалы салама тардымнан, Олохпутор куйар үөһүгэр арбаҕа кэрэ таанньыллан дьонно дьоннор дьолугар алып мас кэрэ чэчирэ Onların burga tiyilliğe. Главное, дорога болман. били доктор отор Москвайын барар этибит А, давай нахуй О, хитте. Юрий Петрович, кел, кел. Давайте, ага, да. Как это так? А что? Как это так? Тамара турун турун. Чабай диккастар. Даманнаваас түннүк килэбэчийбэтэ эбит үчүгэйдик көстөҕүт. Кимнээх бааргын барыта баар. Архивка киирэ бу семейный архивка. Биир копиятын хаалларбыт буолар аа. Бу киинэни. Абэһэ по копиятын хаалларабыт. Түһэрдим. Хайа? Сеттим Түөт буолла. Онтон туохтугун көрөн тур. мешай, дорогая. Бэй, миннен кэннин гүдде. Запрещенный место. Бу дьиэтигэр эһэ Нина Максимовна хлопайдар. Веснушка черему. Стоит под окном. Под окном. Потом, Антон. Деревенька моя, деревянная дальняя, А я все не еду, дела и дела. Мне к Черному морю нисколько не хочется. Онон та испит бастан бардым билэр буолу дэһэн Нина Максимовна. Хаами аамыста кэмҥэ киниэхэ күүрэгин ханнык баҕарар үлэм да боппуруостарынан буоллун, дьиэтээҕи да боппуруостарынан. Ону билигин ким дьэ күһүр кимҥэ барыта Бастаан хүбэлиэ аммаларын Уонна хаамай доруобуйаны баҕарабын. Эргэ дэриэбинэтин үлэһитин сөбүлээн көрдүн олорон хаха иһин сөбүлээн олорбутуларын сахалар барыларына баҕарабын. Уонна кинилэргэ олохторугар дьоллоох олоҕу, сынньалаҥы олоҕу, спокойно дьиэ киһилиигин гынан благоустроенный дьиэҕэ үчүгэйдик олороллоругар Ил батыйыппатты. Чэ юбилей бүтэр таарыччы били там. Ана бетин туох паатаҥабатын теретери татаара. Уонна ыараахтыйдаана таҥаһын хапыыр идэлээҕити. Маны таһаамына мин киирэн баран тыйдан күрэх калбыт. Олорон нааман этэ. Манна кыһан олороллор теним билебет. Оны я хүрэн таастымар. Ким эрэ миэстэрэ я киһигин отой бул диэтэ. Хайакмын дьа ардах да хамыр. Умнумар диэбиттии уулусса устунан умайда угуйа дэһүөлэ куотарас Уйа киэһэ ураты долгуна Уйаҕас сүрэхтэр угуттуутарганна Сунтаарым мин дойдум алгыспын арыйбын Ыралаҕыра бар Уойа-уойабын Сүрэҕим күнэ Кудатытатаран Сунтарга эйиэхэ сотору ергийдем Ахтыбыт аймаммыт харахтар кэннигэр Алгыстаах күүс буолан арчылыы хаалынар Ыгыратарайаным ардыгар туолунум Арҕатын суолар саламарыйатын Сунтаарым мин дойдум алгыспын аһыгын Ыралаһыырабар эйигин туойабын Сүрэҕим күнүнэн курдатыы таттаран Сунтаар бэлэйэхэ сотору эргиллиэм. Ну вот так 40 лет. Я с вами. Так просто, да. Конечно, вашими пожеланиями, теплыми словами. Столько высказали. Вчера столько слов было тоже сказано, то, конечно, я очень-очень благодарна. Сегодня вот прощальный такой ужин устроили. Действительно, все своими силами. Столько цветов, никто не скажет, что вот это Якутия. Действительно, такие блюда. Все участвовали, пришла, все сидите. Смотрю на вас, в каждом человеке действительно можно и книгу написать историю. Вот смотрю, действительно, воспоминаний каких только нет. Мы с вами 4 года назад встречались, мое шестилетие было. Он, ну да, у нас все столько воспоминаний, все рассказывали, все столько было. Пленка есть, мы с Юрием Петровичем. Ага, смотрим, так вы не посмотрели там, все время, то возьмете, говорю, ага, когда-нибудь покажем. Все, вот что-то работа так не показалась, все равно вспоминаем. Сегодня пленку вы сейчас снимете, тоже переснимете, дадите. Все просто, конечно. 40 лет прожить, то естественно, конечно, привыкли и, как говорится, к холодам даже, и к прекрасной весне, и лету все равно, и осень. Все равно все периоды действительно года прекрасные. Холодно, конечно, бывает, но все равно, как говорится, эти холода даже душу согревают. Потому что мы с Юрием Петровичем в отпуск поедем, и вот, ну как бы ни родина была, как бы ни что, знаем, что здесь дом, самый больше мы сколько, ну недели три терпим, а потом назад приезжаем. Потому что все время вот так тянет опять к нам сюда вот домой, все равно в Якутию. Конечно, будем вспоминать, каждому из нас. Поэтому мне просто будет интересно, как сложится судьба каждого из вас. Поэтому пишите, время от времени фотографии присылайте. До конца, конечно, своих замечаний. Юрий Петрович, конечно, будем вспоминать, смотреть на фотографии. Еще раз прошу, может быть, прощения от работы, есть работа. Конечно, сегодня все сказали только прекрасные слова о Ладне. Как говорится, я вас глазила по головке, Бога, да? Ругала капитально, скрывать то ног. Было по-всякому, так, не так. Конечно, и по характеру тоже я вспыльчивый друг.